Tetapi melanggar ada sesarat kalau dipikir dia gagal mere Islam nanti dia awal. Kalau ditinjau kepada sejarah Islam dan ada di Indonesia 90% bilangan jiwa 10% beragama luar tetapi sekarang balik batin mungkin Islam akan berkacau karena simpanan kita terlampau. Tetapi kalau jujur dipaturikan saja segala kehendak tidak jua itu syarat-syarat tidak peduli orang jua asal dapat sulapi berkandak walau dipagar suku merompak wakat muda dunia ditisai semakin tua semakin diangkai baru tak boleh tekan di lantai sebuahnya lagi
Di maso kini di mano kemalang lihulala karena indalu cupa di pape edek dagang lalu. Edek orang datang deh, edek kaleru lah habimi yang ada tetap sapu. Ulah habi kali de goyang baju de gara kagara de guyu kaguyu. Dia coba gara hilang malu kalau tak ingat Ayah de ibu babi nantu balu nama dapat cucu.
Ayo
sedikit itu kami yo manalamat ang tanyo kapan alam membara kurang bario de banamo iyo le tolong jawab memang le salah sudah ikut julai gunan ranca memang nyobuan sino sino salah dela tolan iyo salah manarino karena tanyo batanyo pakaian tukang lagi turito itu nalarila hati ladu sana menjawab kanu kami le mandanga obatu ay jobamudo Allah dipasang tanyo memang yo lagu dengan lamo lagu lain nostalgia memang lagi kula dinamo di tahun perjuangan memang lahir lagu nago cerita puter-puter jo di silito ngaliyo bakojo kita na oleh nyoto bakampe baliau nan basutingyo itulah lagu nago memang lagu nan ada alamo di tahun ampe limo lagu nan kuna de adono sama to lagu itu kami balon lenyo ado kajoge Bapak jorong memang nalulaya 20 sama solenyo itu presiden baru Bapak Soekarno Wakatulah bupati memakai sifat Dr. Yoko Wakatu ay kereta api itu ajulah dijatuhnya sama to gedung DPR
dia te kudu bare doringan Raden Elojuo hari kahari nanden tanggung
zaman urang